Merhaba, ben Hakan Koçtu. Cumhur İttifakı Bergama Belediye Başkan adayıyım. İlçemizde doğalgaz çalışmalarının önünü açacağız. Hava kirliliğine son vereceğiz. Biliyoruz, vatandaşlarımızın doğalgazın konforunu bir an önce evlerinde yaşamak istiyorlar. Bergama'mızı doğalgaz ile buluşturacağız dediğimizde inanmayanlar bunu gördü. Biz halkımızın isteklerine engel değil, destek olacağız. Ekonomik ve çevreye duyarlı doğalgazın kullanımını şehrimizde yaygınlaştıracağız. Bergama'mız modern ve çağdaş ısınmaya kavuşacak. Siz buna layıksınız.